يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Хьалха нах, Делах тешаш болу нах, шу даллалц дала а ма лой. Шу шаьш хьакъ ма-хиллара АллахӀ Делах кхоьрийла, шайн къинойх Делах кхоьрийла, шу даллалц дала а ма лой, бусалбанаш долуш де боху Дала. Пайхамара боху шен хьадисехь: «إن الدين بدأ غريبا وسيعود غريبا كما بدأ، وطوبى للغرباء. قيل: من هم يا رسول الله؟ الذين يصلحون إذا فسد الناس». ХӀара ислам дин дуьнен чу догӀучу хенахь, ша ваийтучу хенахь Дала, боху Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀийла дара хӀара ислам дин боху, гӀийла дара хӀара цхьа гӀийла бохуш болу чиркх санна гӀийла дара хӀара. ГӀелделла зама йогӀур ю хӀара боху. Ма декъала хила оцу заман чохь боху Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀурабааш. «قيل: من هم يا رسول الله؟» аьлла, тӀаккха асхьабаша вежарий хӀуттан. И гӀурабааш муьлш бу аьлла хаьттина асхьабаша Пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам: «الذين يصلحون إذا فسد الناس». Нах дин тӀе юхабуьйлучу хенахь, элчан суннат охьатосучу хенахь, наха бидӀаташ коьрте хӀиттийначу хенахь, суннаташ тӀехь чекхбуьйлуш болу нах бу гӀурабааш аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Нах къалтӀарш муьйлуш, динехь къовсаллица, динаш къалтӀарш совбойтуш хенахь, Мухьаммада хьадеана долуш долу суннат и охьатесначу дийнахь, и гӀурабааш бу-кх уьш декъала хиларш боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цу заман чохь элчан дин тӀехь, элчан суннат тӀехь, Къуръан тӀехь лаьттина болу нах бу уьш боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Дала цу гӀурабаех дойла. Тахана хьалха рузбанехь, шуна ма-хаъара, Мухьаммад ца вайна, Дела реза хуьлда цунна, парз, суннаташ, парзаш дийцина, цо ламаз эцарехь тахана вай йолу хьехам хир бу, тахана вайна سنن الوضوء, ламаз эцаран суннаташ дуьйцур ду вай тахана ламазехь. ТӀаккха заман чохь цхьа кӀезиг долуш долу суннат, цхьа кӀезиг долуш долу суннат леладича, кӀезиган цхьа а суннат а дац: «من أحيا سنتي فقد أحبني، ومن أحبني معي في الجنة», боху Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам. Шен суннат делла Ӏуьллуш ду Пайхамаран суннат жайнашкахь, вай лела ма ца динехь делла ду иза. Шен суннат денбина волу, лелийна волу стаг ша дукха везна цунна боху Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам. Ша дукха везна волу стаг шен тӀехь. Ма доккха хӀума ду, Фирдавс ялсамани. Элчано шен царна ялсамани чохь цхьаьна хир боху ду, иза доккха хӀума ду. Пайхамарна царна цхьа ялсамани чохь шен доккха хӀума ду. Цкъа сахьаби вайна ма-хаъара дийцарехь, Дела реза хуьлда цунна, ша висина чохь, элча везарца оха долуш шен зудчуьнца ша висча, шен доьзалца царна ша висина заман чохь, элча дагавеача, вади элча волчу дӀаволуш хилла, элча волуш хилла. Дела реза хуьлда цунна сахьабичунна, элча везар чӀогӀа хилла цунна, шен зудчуьнца, шен доьзалца, шен ненан, ден цхьаьна ца ло ца хилла цунна, шен цӀийнан ахӀлан, шен семьяца. Элча везар чӀогӀа долуш, и дагавеача Ӏалаш ца хилла, собар ца хилла, элча волчуьнга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вади дӀаволуш хилла. Цо боху тӀаккха, Ӏайшата хьадуьйцу вайна и хьадис, Дела реза хуьлда царна. Ша висина чохь элчанна тӀе а вахана боху цо, Ӏалайхиссалату вассалам, ша висина чохь ша ца толуш ма вац хьо дагавеача, шен самукъа ма ца долуш, шен цӀийнан ахӀлан, шен семьяца самукъа ма ца долуш, вади хьо волчу ма вогӀу ша, тахана хьо волчу ма веана ша. ТӀаккха шен билггал долуш шен дагадогӀу аьлла цу сахьабичо элчанга, Ӏалайхиссалату вассалам, хьо вала везий хаьа шена, ша вийр вуй хаьа шена. ХӀунда аьлча Къуръан чохь ма аьлла: «كل نفس ذائقة الموت». Массо а са чохь долу хӀума дийр ду аьлла Дала Къуръан чохь. Хьо вала везий хаьа шена, ша вийр вуй хаьа шена, цхьа шеко йоцуш. Шена хаьа боху цу сахьабичо элчане, Ӏалайхиссалам, уггар лакхара Фирдавс ялсамани чохь, цхьана а пайхамарна ца делла долу даржа а долуш хьо ялсамани чохь хир вуй хаьа шена, уггар лакхарчу даржехь. Ша мича кхочур ву а ца хаьа шена, ша велча, ялсамани чу кхочур ву а ца хаьа шена, боху цу сахьабичо. Ша хӀун дийр ду те? Хьан кӀезиг долу хӀокху дахарехь хьо ца гича сагатдеш, синтем ца хуьлуш волу ша, даиман долу эхартахь хьо ца гича ша хӀун дийр ду те, боху цо. Ткъа элчанна, Ӏалайхиссалам, цуьнан жоп ца хуьлу цунна дара. Цуьнан ответ дац элчанна, аят доссар, ткъа аят доссадо. Далла элчанна муьтӀахь хир болу нах, Далла элчанна муьтӀахь хир болу нах пайхамаршца, шахӀидашца, сахьабашца, пайхамаршца цхьаьна ялсамани чохь хир бу, ма дика накъост бу ша царна делларш боху Дала Къуръан чохь аятехь. Пайхамаршца, сахьабашца, шахӀидашца, эвлаяашца цхьана йиъ сов луш ша боху Дала Къуръан чохь. Ма дика накъост, ма дика вукхар ву ша цуьнан луш верг. Иман цунна бац иза, элча везар, Дела везар тӀехь чӀагӀлуш болу нах бу уьш. Даллий, элчанний муьтӀахь хуьлуш берш бу уьш, Къуръанний, суннатий хьалхадоккхуш берш бу уьш, декъала хуьлуш берш. Дала цу Къуръанца, суннатца Ӏамал иманаш дойла. Сунанул вуду, и суннаташ ду-кх уьш, ламаз эцарехь долу. Элчано шен суннат дендина волу стаг, ша дукхавезна цунна, шен суннат денна волу стагана ша дукхавезна, ша дукхавезнарг шен царна цхьана ялсамани чохь хир ву бохуш долу и суннаташ ду-кх уьш. И суннаташ ду уьш ша ламаз эцарехь долу. للوضوء سنن كثيرة نذكر أهمها وهي. Дуккха а суннаташ ду, амма царех хӀара коьртанаш хьахийта вай боху, манхӀажийтахь жайнахь, резаш болчу Ӏеламнаха. التسمية في ابتدائه, хьо ламаз эца дӀаволалуш хенахь, бисмиллахӀ алар ду хьуна. БисмиллахӀ алар ду хьуна хьо ламаз эца дӀаволалуш хенахь. عن أنس رضي الله عنه قال: طلب بعض أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وضوءا فلم يجدوا ماء. Цхьаболу асхьабаш, пайхамаран сахьабаш, хи доцуш бисина, хи лоьхуш бара боху цхьаберш. Анаса дуьйцу, Дела реза хуьлда цунна. Цхьаболу асхьабаш ламазан хи лохуш бара ламаз эца. Царна ламаз кара, хи кара а ца дира боху ламаз эца. فقال عليه الصلاة والسلام, тӀаккха пайхамара элира: هل مع أحد منكم ماء؟ Шух цхьаннегахь хи дуй аьлла хаьттира пайхамара сахьабашка. فأتي بماء فوضع يده في الإناء الذي فيه الماء. ТӀаккха хи хьадеара элчанна, цхьаммо хи хьадеара, цхьа кӀеззиг чохь хи долуш, цу чу куьг диллира элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цу чу куьг диллира, оцу пхьегӀи чу, хи чохь долу пхьегӀи чу хи диллира, цхьа кӀеззиг хи долуш цу тӀехь. ثم قال, тӀаккха пайхамара элира, Ӏалайхиссалам: توضؤوا بسم الله, хӀинца ламаз эца шайна, бисмиллахӀ алий, Делан цӀарца ламаз эца шайна аьлла, ламаз эцна и бахьана бу. قال أنس, тӀаккха Анаса хьадуьйцу, хи цигахь хьату аьлла. فرأيت الماء يفور من بين أصابعه, шена ган ма гира боху Анаса. Анас мила ву? Элчанца, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏен а Ӏийна, дуккха шераш хан яьккхина, пайхамара цӀа бехк ца баьккхина волу сахьаби ву. ХӀара хӀунда дира ца аьлла цуьнга пайхамара, я хӀара хӀунда ца дира аьлла бехк ца баьккхина цуьнга. Оццул чӀогӀа сахьаби ву. Шена гира боху оцу Анаса, элчано куьг цу пхьегӀи чу диллинчу хи чохь долу, цуьнан пӀелгаш юкъара хи хьайоьллуш гира шена боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. حتى توضؤوا عن آخرهم أي جميعهم وكانوا نحوا من 70. Оха массара а ламаз дийцар боху тхо, 70 стаг кхоччуш иштта нах а дара, 70 стаг почти иштта нах а дара боху. Элчан куьйгаш юкъара хи хьайоьллуш, хи алсамдаьлла элчано цигахь ламаз эцна. Цигахь буьйцуш болу боху, ламаз эца волуш хенахь, бисмиллахӀ ала ду, бисмиллахӀ ала ду. ШолгӀа суннат: غسل الكفين ثلاثا قبل إدخالهما الإناء, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, пхьегӀи чу куьг оттуш, аьтту куьг чу оттуш, вай хьадуттуш оьцу ламаз, вай Ӏадатца дирзина. Вай обычай дирзина иза, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьтту куьг чу оттуш оьцуш хилла ламаз, хи чу оттуш оьцуш хилла цо. Амма и чу оттаде хьалха шен боьха долу куьг цӀандеш хилла цо. Кхузза тӀе хи дуттуш, и суннат ду, кхузза тӀе хи дуттуш, и кхузза и куьг цӀандеш. Ша хи чу оттуш, и суннат дан волавалале хьалха важа суннат ду, куьйгаш тилар ду цигахь кхузза суннат. روى البخاري ومسلم من حديث عبد الله بن زيد رضي الله عنه، وقد سئل عن وضوء النبي صلى الله عليه وسلم فدعا بسطل من ماء. ТӀаккха Зайдан кӀант ӀабдуллахӀе хаьттира, пайхамара ламаз муха оьцура хаьттира цо, цуьнан куц хӀоттийнера. Цо хьаяа элира, хи чохь долу цхьа посуда хьаяа, цхьа пхьегӀа хьаяа аьлла. Иза медный посуда хилла иза. فتوضأ لهم وضوء النبي صلى الله عليه وسلم فأكفأ على يده من الثور. ТӀаккха цо царна ламаз оьцуш гайтара, цо царна ламаз ийцара боху хьадисехь. ХӀокху ламаз ийцар, оцу Зайдан кӀант ӀабдуллахӀ пайхамарца эцна ламаз ийцара цо цу нахана гойтуш. Цо шена ша чу оттуш волавалале хьалха кхузза куьйгаш тилира цо. فغسل يديه ثلاثا, цо кхузза куьйгаш тилира, ثم أدخل يده في الإناء, цул тӀаьхьа пхьегӀи чу куьг а оттуш, аьтту куьг чу оттуш ламаз эцаш гайтара цо. Иза шолгӀа суннат ду. استعمال السواك, Сивак лелар суннат ду. لما رواه البخاري ومسلم وغيرهما, шиъ воцчо а далийна хьадис ду хӀара, Бухари, Муслим, عن أبي هريرة, Аби ХӀурайратах дийцина, رضي الله عنه، عن النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамара аьлла: قال: لولا أن أشق على أمتي لأمرتهم بالسواك مع كل وضوء. Сан умматана хала хир ца хиллехь, аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и бага хьокхуш йолу дечиг юкъа сивак массарна йойуш и сивак ма аьлла. И сивак хьакхар, ламаз оьцучу хенахь и бага и сивак хьакхар, амар дина, важиб дина, фарз дина тӀедиллар дара ша, шен умматана хало хир ца хиллехь, аьлла цунах. Массара еза ю. КхоалгӀа суннат ду ламаз эзарехь. والمضمضة والاستنشاق باليد اليمنى والاستنثار باليد اليسرى. Багий, марий хи карзар суннат ду. Элчан суннат тӀехь мичара дара бага хи карзар, хин чам делха бу бац хьожуш, хин ламаз эзар пайденна ду дац хьожуш, бага хи карзар Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Мелчу хи карзар, оцу хине хьожа йоккхуш, и са хьожа тесна ду дац хьожуш. Багий, марий хи карзар суннат ду, аьтту куьйга царна. Багий, марий ахь хи хоржучу хенахь, аьрру куьйга мелчунна иштта хи чу а узуш, багий, марий хи чу а узуш, аьрручуьнца царна ара а тоттуш, и дӀакхоссар суннат ду. Аьрручуьнца марчунна хьайолуш хӀума дӀакхосса, аьттучуьнца багий, марий хьалакхорза. ДезагӀа дерг хьалха бага а биллина, тӀаккха мара а биллинчул а дезагӀа дерг багий, марий цхьаьна биллар дезагӀа ду аьлла. تخليل اللحية القصة, мажин юкъа лаьий лахара хьала пӀелгаш дохуш и самаяккхар, иза и мажа хьан юкъа яцахьана гуш кожа а йолуш яьлла мажа ялахь, цу юкъа хи кхачийтар обязательно ду, важиб ду. И мажа юкъа ялахь, кожа гуш йоцуш, мажа йоӀ чӀор гуш доцуш, мажа юкъа яьлла ялахь, тӀехула лаьий хьаькхчарна ваьлла, амма цу юкъа